Ae taua auā e fai ma aoaiga, e fai ma faataitaiga. Lea le i leva nei i nai aso ua tuanai atu, ua silamio Samoa ma molimauina le tulai o le tootoo o le aiga Sa Malietoa i le afioaga o Sapali ma faasa ma tapu ai le fafine lea sa faia le polokalame lea o le Maota Viiga o le Maota o le Atua, Viiga o le Atua, Maota Samoa, o se mea faapena. Ia, le fafine la lea e suafa ia Ainuu, o se tasi foi o suafa o le aiga Sa Malietoa ma le nofo, lea ua outou silasila i ai. A o fea e sau ai faataitaiga leaga nei? Ia lea la ua faasa nei lea lomatua latou ona toe oo pe tu ona vae ma ona seevae i laufanua ma eleele e afio ai le nofo, le Malietoa ma lona foa vaevaeloloa, o lona fala na folololoa e faalogo i ai Samoa i le tauvalea. Ona foi o le lelei o ni mafaufau e mafaufau lelei ai. A faaoso atu lava i tala mataga e faia e isi tagata o le aufaipolokiki ia e lalago i ai ma latou support ia le la itu o le HRPP, ona faapena foi lea ona lalafo tala mataga ma upu mataga ae lalafo i ai, e lalafo i taitai o le atunuu. O le mea foi la lena o lea ou te talitonu e agai i ai ia se finagalo o lo la toalua i le Afioga i le Saoalii faapea foi le Saofetalai ia Tuala ma Sala, a mamalu foi o le la faautaga e momoli e Tevaga ma Vaifale ma le mamalu ia Salemuliaga. O se mea foi faapena ou te vaavaai atu e ui ina tu ai foi ma le too ma le lauga ina ia faatea ai tagata o le aiga lea, lea e faapea e auala mai ai le sala o le tama lea o Kanata. Ia, tatou talia lupe o Maunu, e manaia se i tatou vaavaai i ai i mea o faataitaiga leaga ua faia e isi le aualii ia, a lea ua mulimulitai ai Samoa. A o le a ea le tala o lo o avatu i taimi uma? Vaai lau gagana, le autū lena o le saunoaga a le Atiepisikopo o le Pulega Apia ma Pagopago ma le Ekalesia Katoliko ina ua faauuina Vitolio. Lui. Vaai lau gagana, te gagana i nā matagofie ma le oa ma le tele o upu e faaleo ai. Ah. Po o le a le matuiā ma le mataga o ni uiga ma ni aga ma ni tāga, e i ai lava upu matagofie ma le susua ma le oa o le gagana e faaleo ai. Afai la o le mea lea lea ua tatou oo nei i ai, fea ea la le amiotonu ma le faavae lea e pepese ai nei e faavae i le Atua Samoa? E ala foi lea alai ai ona ou matuai tetee lava seumanu i le mataupu lea faapea, ua leva ona tatou uio ma pepese i le faavae o le Atua Samoa e taatia i fafo o le faavaa o le faavae o le atunuu. O le fesili, le a le feau na ala ai ona lote fua le faavae o la sa taoto i fafo, sa faigofie ai ona pupula i ai le atunuu, pupula i ai tagata, pupula i ma outou, faamanatu mai ia te outou. A o le a le mea lea ua fai? Pei se mea e fimitai ai ma fiafia o fai mai na, na taatia i fafo ma taavalevale i fafo le faavae, omai loa ave tuu i totonu. Tou mea lea na fai i le faavae lea, ua outou nanaina ua le mafai e outou mata ona tali i le pupula atu o vavane mai i tua o le faavae upu na faavae i le Atua Samoa ae le tutusa ma outou taga ma mea na e fai. Fefefe ai loa, mumusu ai loa e vaai soo i ai, tagofi loa sei ma aveese ae ave nana i totonu o le faavaa. Ua le o toe vaai i ai tagata i fafo e faamanatu mai ai ia te oe le taua tele o le faavae o le atunuu lenei. Ia lea la ua aveave nei i totonu. O le a le mea lea ua tulai mai? You have taken those words from the back and the cover of the book, the Constitution of Samoa, and taken them and hide them deep inside the book so that the physical eye cannot see, as a reminder to us all day, every day, that you look at the Constitution, it's outside on the cover of the book. It says, in God we trust, and in God is our foundation. Oh. Oe ma, oe tau manatua le mea la ua ave ngā i le mea li. Ae ao mai nge i lunga a kalangoa pei femikai o lakou ia nga o ave le, le faavae. Ae ua leva na vavane i tua o le tusi. O le mea foi lena na fai e tatou matua. Aua ne i nanaina le faavae. Aumai fafo e faaliali i mata o tagata ia e fai mea leaga. Pe fuafua foi e fai se mea mataga, pe fau se tulafono e faataga ai outou na fai tou mea valea ia e fai. A, tilotilo atu lava tau loa i le faavae la e taatia manu. A o le mea la lea o le fiu e sue po o fea la e i ai i totonu i le mea. Ua galo ia te outou le faavae o le atunuu. Ina ua outou nanaina le faavae, sa tatau ona taatia pea i fafo. E vaai ma vaai pea lava i ai mata i taimi uma. And that will be a reminder to you all and us all. Those are the sacred words that has built the foundation of our country of Samoa. Toatele faifeau na matou faasoa ai le mea. Ua kali e faifeau ia, ua au e tele au ua faifeau. Ka mai te silafia le ia taua. Se i ai le mataupu lea ou te fia fesili atu ai e lau susuga le Ataua. Na lavea mai lau faasoa i le isi aso, lau faalii tele ma lou le taliaina o le mea lea o le, o le ave o le faavae o le atunuu mai le, mai le tusi, ae ave tuu i totonu. O le a la le mea lelei o maua mai ai? Na le mea lelei o maua mai. Na o mea masei lava mea ia, ma o le mea lena lea ua ou fai atu ai nei. Sa fefefe tagata e tilotilo i tua o le tusi Seumanu. Fefefe. E mafaufau loa e fai se mea leaga, tilotilo atu loa la e matua matamatetele mai le vavaneina pei o la e vavane i le papatusi i le patua o le faavae. A, faavae i le Atua Samoa, aua kou te pepelo. A, aua lava kou te faia se mea faaletonu mai. Mea lena ua tupu. Fefefe. Ioe, mumusu, ia ua vaai le tou mea lea na fai. Le ata matagofie, the image of our Lord Jesus Christ behind the seat of the Speaker of the Parliament of Samoa. Ua vaavaai ai ua fefe foi ngā kau o ave se Seumanu. E kau le karagoa mai se mau pera ai loa Seumanu kakanga. Whaia le faatonuga e ave ese le mea lena. Oh. Ah. Ua alo mata. Ua fefe mata. I le faatusa o le ata o le Alii Faaola, o lo o tootuli ma tatalo, o la e tatalo mai i ai. Talo mai ia te outou taitai o le Malo, ia inā outou fefefe ia i le faavae o le atunuu. E manaia aua kau talie ia. Yeah, maybe we laugh at it, but it is true. E matua sao le tala lena lea avatu. E matalie lava la ia lea ma faifeau. Fai atu vaai, o le musumusuga na oo mai ia te au. Te le o fiafia i le mea lea na fai mai ua o ave le faavae tuu i totonu, ua leva na taavalevale solo le faavae i fafo. Ia. O le mea lena na faia e o tatou matua, taatia lelei le faavae i fafo, e avea ma faamanatu ia te oe ma au ma i tatou uma e oo mai i le Palemene, o se sui filifilia o le aufaitulafono o le Maota Faitulafono o le atunuu. Ia lea na na ou fai atu ai i faifeau, faale fiafia i ai i le mea a laualii ia na fai nei. Na le mea ua ave ai fua le faavae i totonu. Ia o le a ave la i totonu gagā ai lea ua le iloa atua nei mea. Ua faasolo atoa le pupula ma le vaai ma le mafaufau. Ioe. O le mea lena ua tupu. Ma o le mea foi lena ua taataamala ai le tele o mea e tutupu i le atunuu lenei. Te iloa ana tatou toe o e toe aumai faalelei le faavae, aumai faalelei upu lena e faataoto i fafo o le tusi. Ua toe foi Samoa. Ua toe aumai le suafa paia ma le suafa mamalu o le Atua o tatou te faavae ai, tatou te faaaloalo i ai. Tuu mai lelei luma i faafesagai mo tatou mata ma outou mata. E sao le tala isi tamaiti foi tau faafefe tau faafefe mai ia wanti la ia mea o you scary cat mea o le pusi fefe vale Tiga mata e vaai ai i le faavae o loa nana. Ia lena. Tatou talia pea lupe o Maunu ia ma se avanoa se i afio mai le afioga ia Salamatua se i tatou talatala le avei. Ia o le a foi se taunuuga ua oo i ai ia le aso Gafua o le latou nuu i le aso ananafi e uiga i mea paaa o lo o faatasina ai. Ua oia ai le lotoifale ma le nofo lelei o le aiga Sa Sala i totonu o le auvaa. Ia faapea foi i lona pale feagai ai ma le aiga Sa Tuala, aemaise o le tofa momoli ia Tevaga ma Vaifale ma le mamalu i le aiga Sa Lemuliaga.